أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله منزل القرآن. نشكره جل وعلا بعد أن آمنا به. ونصلي ونسلم على رسوله المبعوث رحمة بالقرآن، سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وعلم القرآن والكتاب وزكى الأمة. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الكرام وعلى من تمسك بدينه واعتنى بهديه واقتدى على أثره إلى يوم الدين. Ɓaawo yettugol meɗen Allah tabaaraka wa ta'ala, moƴƴorɗo e meɗen oo ɗoo neema mawɗo, arsikugol en ndee ɗoo Alqur'aanaare teddunde, o yiɗina en janngugol nde, e heɗagol nde, e rewtagol nde, e gollitirgol nde, e yottingol nde. Ɗen jarna mo jaaroore nde o foddi, yetten mo yettoore nde o foddi, neemaaji makko ɗin no feƴƴiti, kadi yettee, kadi jarnee. Ɗum non, en gomɗinii mo kanko Allah tabaaraka wa ta'ala, en seeditike reweteeɗo woo alaa sinaa kanko e hoore haqiiqa, e hoore goonga, e hoore hanndude e jojjude. Eɗen seeditoo wonde Muhammad ko nelaaɗo makko, annabaajo makko, giɗo makko, teddinaaɗo makko, suɓaaɗo suutaa e nder tageefo ngon. Wano Ibnu Mas'udin alayhi ridwanullahi no o maakiri non: "نظر الله في قلوب العباد فوجد أن قلب محمد أطيبها فاختاره نبيا ورسولا." Allah tabaaraka wa ta'ala ndaari ɓerɗe jiyaaɓe ɓen fow, o tawi ko ɓernde Muhammadu nden ɓuri laaɓude, nden ɓuri yeeɗude, nden ɓuri yenƴude, nden ɓuri yooɗude, nden ɓuri moƴƴande ko wi'etee kon ndulu. O suɓii oo ɗoo annabaajo, o waɗi mo ɓurɗo moƴƴude e tagu ngun, o waɗi mo annabaajo nulaaɗo. Ɗum ɗon haray, ɓaawo nde Allah yurmini oo ɗoo, waɗi mo ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon. Allahu tabaaraka wa ta'ala ko e yurmeende makko o waɗi en jeyaaɓe e ɗee ɗoo mofte, en jarnii mo, en yettii mo, en torike mo ɓeydaneede ndee ɗoo yurmeende e ndee ɗoo moƴƴere. Yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e dow oo ɗoo annabaajo, oo ɗoo nelaaɗo nuliraaɗo goonga, semmbiniraaɗo aayeeje Qur'aan. O yottini diina kan, o laaɓani mofte ɗen reedu. O janni Alqur'aana on e sunna on, o waaji, o laɓɓini. Yo Allaahu yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko ɓen, e denndaangal julɓe taaɓiiɓe taaɓannde makko no haaniri non haa ɲande Alla roni leydi ndin. E ɗee ɗoo simooje tati ɗe wonɗen janngude ɗoo, Suuratul Kaafiruun woni simoore aranere nden hannde ka finannde meɗen, ɗimmere nden ko Suuratul Nasri, tammere nden ko Suuratul Masadi. Simoore bee e ɗee ɗoo simooje hino nodditiree noone goo, mo anndaɗaa hoore maa hino dagii, hino newnaa, hino sella ka nodditiree non. Masalan, Suuratul Kaafiruun, simoore nden kadi no wi'ee Suuratul Kuffaar. Simoore nden kadi no gasee wi'etee kadi Suuratu Baraa'atil Aabidiina minal kuffaari wal mushrikiin. Simoore nde Alla tabaaraka wa ta'aala dandini, yani dandini julɓe ɓen e mayre, wondugol maɓɓe e ɓee ɗoo heeferɓe shirkooɓe, saanga ɓe noddunoo oo ɗoo Nelaaɗo Alla, Annabaajo meɗen, faade e tawtugol ɓe ko ɓe woni e dow muuɗum. Aayeeje simoore nden ko ɗe jeego, آياتها ستة. Aayeeje simoore nden ko ɗe jeego. Ko Makka woni ko simoore nden telli tawi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ko woni sabu tellagol simoore nden e ko ɓura janteede, ko ɓura filleede, e kon ko ɓura fottaneede, sabu wonaa ɗum tun jantaa, e baŋŋe munaasaba nuzuuli suura, maa ko wi'etee sababu nuzuuli suura on kon. Konnguɗi heewɗi no ari e muuɗum, kono ko ɓura filleede, ko ɓuri lollude, ko ɓura tawteede haa jorta sellugol mu'un, ko wonde heeferɓe ɓen Makka, fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gerdayno e maɓɓe. E gere ɗen hiɗen anndi ɗe hoyaano, السجال كان سجالا بين الحق والباطل، فلا راحة فيها. Ɓe na musaajala maa sijaal, si no waɗde hakkunde julɗo e keefeero, fowtaare heewaa waɗde e ɗum. Ndaar ɗoo hay si naa hakkunde julɗo e keefeero, hara ko hakkunde julɗo tun e julɗo. E julɗo faalaaɗo goonga on, e julɗo faalaaɗo meere on, si ɓe nanngondirii, a taway cippiro ngon hoyaa. Satteende waɗay e muuɗum, tampereeji waɗa e muuɗum, senngo jon goonga on moƴƴa. Ɗum kan ko sunnatullaahi alal ibaad. Heeferɓe Makka wonanooɓe gerdere ɓen mooɓi no ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe inni, "Yaa Muhammad," ɗum woni sababu nuzul suura on, ko woni sabu simoore nden telli kon. Ɓe wi'i, "Muhammad, a noddii men e rewugol reweteeɗo gooto, wontirɗo senngo dow oo ka arshi. Meɗen faala ma jaɓande, kono meɗen heɓi goɗɗum ko aanini men ɗoo, meɗen faala yo en maakodu. Meɗen faala yo a jaɓan men goɗɗum, menen kadi men jaɓane ko ko weeɓituɗaa ɗoo." Nelaaɗo maaki, "Addee, si ko ko jaɓotoo mi jaɓay, sabu min ko an kon ko duwaa ɗum jaɓeede." Anndi ɗum kadi ko heɓugol ko wiyetee siyaasa wasatiya, heɓugol politik hakkundeejo, wona ko wiyetee siyaasa on ko ilmul fannul qiyaada. Et la politique, c'est l'art de gérer et de gouverner. Bi maana a siyaasa, e ɗum ɓe inna ɗum ko wonu alwasatiya, bayna al irada wal maksuda. Ko neɗɗo on faandi kon, e no immorani non, no gerdata non haa hewtay ko faalaa kon, ko wiyetee siyaasa, politik. Ɗum non no jeyaa e politik Annabiijo on, sallallahu alaihi wasallam, so addanaama huunde, o jaɓataa nde haa o rutta nde, o taskoo e mayre si o ƴetta. Ko ɗum waɗi manhaj Ahlus Sunnati wal Jamaa on, o maha e hoore ko wiyetee kon al istidlal. Imaamu Shaafi'i maaki, kala majjaaɗo, man jahilal dalil, e jahilal asl. Sa majjaama dalil on, haray a majjaama lasli huunde nden. Ena man faraqa dalila, faqad faraqa al haqq. Si a seedii tun e dalil on, a seedii e goonga on. Wa man faraqa al haqq dalla. Kala woopondirɗo e goonga on, haray o majjii. E manhaj aqida Ahlus Sunnati wal Jamaa on himo maha e dow ko wiyetee kon al istidlalu qabla al itiqad. Heɓugol dalil on taw si fiɓa huunde nden, wonaa fiɓagol si dallino. Haa Ibnu Taymiyyata alayhi rahmatullahi o maaki, "Ajaban li ahli sunnati fa yastadilluna fa ya'taqidun." Yimɓe sunna fii mun no hawni, kamɓe ɓe heɓay dalil on si ɓe fiɓa huunde nden no waɗee. Amma yimɓe meereeji ɓen, ɓe fiɓoto e huunde nden non si ɓe udditana dalil on gite. Hay dalil on ari o ɓorataa ɓe ko ɓe woni kon e muuɗum. Eywa, jooni heeferɓe Makka ɓen ari ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓe inni, "Muhammad, meɗen faala ma tawtude, kono sharti a tawtay min seeɗa." Nelaaɗo maaki, "Addee ko faalɗon yo mi tawtu on e mum, mi ndaara si ko ko tawtetee, mi tawtay on. Lastu biman yukhalifu alhaqqa. Min mi wonaari on lunndotooɗo goonga on." Ɓe wi'a, "Jooni ko ɗum ɗoo men fewji ton. Meɗen proposa. Meɗen proposa, ya ar tawta men rewen sanamuuji ɗin lebbi seeɗa." Fillayji goo wi'i jeego, fillayji goo wi'i lebbi tati, fillayji goo wi'i lebbi ɗiɗi. E rewiden sanamuuji ɗin haa gasa ɗii ɗoo lebbi arani. Ɓaawo ɗum men wallina dewal sanamu on, men yaha men tawte ka rewgol Allah wa jalla. Allahu jalla wa ala, mo wonɗaa wowlude fii mun on, o mo wi'ɗaa no ka asama, ka arshi, yahen kadi rewen mo yeru dumunde ko rewɗen sanamuuji ɗin kon. Sufta, haza ra'yun khabisun. Feere soɓunde ni. Naam. Aru rewen sanamuuji ɗi lebbi jeego, yahen kadi rewoyen Allah ma gooto handuɗo e reweede on, o tawɗo la ilaha illa huwa on. Yahen kadi rewen mo lebbi jeego. Sinndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaɓiino ɗum, ko honɗum ɓe faalaa? Ko ko paykoy koy waɗindirta kon ka fijindaaru, ɓe na ñaamen bananaaru maa ndun, si neene an soodanoyi lan e ñaamay ndu an ndun. Maa ƴakken gatoore maa nden, si neene an iwtii maakiti addorii gato, en ƴakkay nden ɗon. Nden ɗon ƴakkee haa gasa, nde neene makko soodanoyi mo, inna sa meemi a annday ko an kon. Maanaa si ɓe rewinii Nelaaɗo sanamu lebbi jeego, hewtoyii ka tuur rewoygol Alla, ɓe inna men sali. Si perdino ton, ko an arɗo rewi ko amen kon. Ɗon ko goo. Ɗiɗaɓun ɗun, hiɓe faalaa riiwude laa ilaaha illallah on, riiwira ko wiyetee hayluula siyaasiya, yani haddaama. Ɓe eto, ɓe waɗa politique, politique bonnoowo diina kan. Sabu laa ilaaha illallahu on ko fira, e ko firetee, taa firo ngon no selli, ko laa ma'buda bi haqqin illallah. Reweteeɗo e hoore handude e goongude alaa sinaa Alla. Jooni non, si Nelaaɗo rewi sanamuuji ɗin, hay si ɓe rewoyii Alla, Nelaaɗo waaway hannde kadi iññinde rewugol sanamu? O waawataa, sabu o memino tun ɓe namno, menen men anndaa sanamu no boni. Sinaa ɗun nun a rewataano ɗun. Anndi haray ko ɗun woni ɓe ukkii mo. Kono annda ɗun, si no gasa ko e meɗen enen yimɓe simple ɓe ɓen, gasataa e Nelaaɗo e annabaajo mo Alla woni ɗowde. Hein? Alla woni ɗowoowo annabaaɓe mun ɓen. Ko ɗun so o wi'no Muusaa, wota hulu. Hein? Li tusna ala ayni. Yo neene ma, taw ɗen ƴo fus, mi waɗi programme fii ya ne'e e ley gaynaako an. Ayi, donc nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen ko ɓe ma'sumun, ko ɓe reenaaɓe e falji, ko ɓe reenaaɓe e mortale. Sabu kamɓe si ɓe mortike ɓe falji, aduna on fof bonirta. Eyi, ko ɗum waɗi haray haanaa ka sikken karamokooɓe ɓen, ka jogitiɗen ɗon nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen. Wonde si karamokoojo falji, haray ko yo hayke, ko yo pottite, ko yo doge, fii makko on ko yo sele. Ɗum ɗon haanaa. Jooni non Nelaaɗo maaki, mi jaaboto on, kono mi jaabortaa on feere an. Ko ko Alla addi ɗoo, résultat woo, ko ɗum woni jaabawol mon ngol. Alla non jippini ndee ɗoo simoore kaafiruuna. Ko honɗum ɓe ɗaɓɓirnoo mo? Ko rewoygol sanamu lebbi, ara rewa Alla lebbi. Ko honɗum Alla jaabii ɗoo? Ko wota waɗ ɗum mukko. Holli wonde meere tawtirtaake, hay si tawii ko fii yo jom meere jaɓu goonga. Sabu heewi kadi faaleteeɗo noddude faade e goonga, o sikka si o ɓadondirii e yimɓe meere ɓen, o tawtii ɓe, ɓe weldii, ɓe naɓidii ka meere ɗon, so o noddoyi ɓe ka goonga, ɓe aray. Hay ɓe arii, nafataa ma. Sabu hannde kadi a waawataa ruttude ɓe e aybingol meere on. A wowlan tun ɓe na kono onon tigi hari ɗon e nder mum. Ayi. Ɓe inni wo, mo ñaami soɓe, o aybintaa yaroowo bawle. Hein? A ñaami soɓe on, ɓe yi'i a ñaami. Goɗɗo yarii bawle, a wi'i a yarii ko ñiddi. O wi'ay ko an atti e ko ñiddi kon. Donc ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala jippini simoore nden, o wi'i, "Qul", maaku yo Muhammad. Suratul Kafiruna ko simoore fii heeferɓe ɓen, hino jannge mum, ko ɓe fewjannoo Nelaaɗo Allah salii, tawi Nelaaɗo tigi fonndaa. Bismillahi, en barkinorii janngugol simoore nden innde Allah, Arrahmani, yurminoowo julɓe e keefeero ka aduna, Arrahim, yurminoowo julɓe ɓen tun ka laakara. Allah jaabii mo, o wi'i, "Qul", maakan ɓe yo Muhammad. Bi maanaa, "Qul jibhum", jaabo ɓe, ajibhum. Nootor noddaango maɓɓe ko ɓe ɗaɓɓir maa kon ruttugol ɓe e kon ko ɓe fondi. Qul, jaabo ɓe wi'a, ya ayyuhal kafiruna. Himo waawno wi'ude ɗo, ya ayyuhal ladina kafaru. Sabu ko non o wi'iri to, ya ayyuhal ladina kafaru, la ta'tadiru al-yawma. Ka. Ɗo o wi'i, ya ayyuhal kafiruna. Allah hakke ko keefeero ñiddata Allah, ko laabi tati o noddiri mo innde makko e nder Qur'an. Laabi tati pet. Ya ayyuhal ladina kafaru, la ta'tadiru al-yawma, innama tujzawna ma kuntum ta'maluna. Ka. E ya ayyuhal ladina kafaru, ɗaɓɓiten tammal ngal, ɗum ɗon ko devoir jooni. Tammal ngal no ton. Ɗiɗiije ɗen ko ɗe ɗe mi janti ɗo. Allah wi'i, ya ayyuhal kafiruna, hey ko onon yo heeferɓe, wi'uɓe. Aleykum salam wa rahmatullah. Ay, qul on ɗo yamiraaɗo on ko hombo? Ko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ar-rasulul karim alladhi jaa bil huda. O ɗo nelaaɗo tedduɗo adduɗo peewal. Ko ɗum waɗi e nder fi'lu amri, haray fa'il on no nder ton ko mustatirun muqaddarun. Sa wi qul, wi'u, haray wi'aaɗo yo wi'u on no suuɗii nder ton, ko hoddirtee ko kanko. Ne, qul, yeeto ɓe, wi'u ɓe, an hombo, an Muhammad, an ar-rasulu, an annabaajo on, wi'u ɓe, ya ayyuhal kafiruna, ko onon yo yedduɓe. Ya ayyuhal kafiruna, ko onon yo heeferɓe. Bi maana al kafiru, ko wiyete al kafiru ko dulluɗo sali. Al kafiru ko dulluɗo sali. Sabu salanta ko tedduɗo sina dullanɗo mo teddungal tedduɗo ka. Ko dulluɗo sali wiyete al kafiru. Ko ɗan no wi'e ko onon yo dulluɓe. Ko ɗum kan no wi'e kadi ko onon yo saliiɓe. Alladhina abaw wa a'radu. Aslul kufri ko al iba'u. Aslul kufri ko al iba. Lasli keeferaaku ngun ko salagol. O wi, ya ayyuhal kafiruna, ko onon yo heeferɓe, la a'budu, la a'budu, min mi rewata. Ni a'budu ɗo ko fi'lu mudari'in. Fi'lu mudari'in e hoore fa'ilu on no nder ton. Fa'il e nder fi'lu mudari on ɗon ko muqaddarun, ɓe wiyete kon bi manzilati al mutakallim. Wonɗo wowlude on, ko kanko woni fa'il on ɗo. La a'budu, mi rewata. Bi maana mi alaa e rewde, mi rewata. Ma ta'buduna, ɗin sanamuuji ɗi wonɗon rewde. Maaji ɗin e baŋŋe maɓɓe ko sanamuuji ɗin, maaji ɗin e baŋŋe Nelaaɗo ko Allah. La a'budu, mi rewata, ma ta'buduna, ɗin sanamuuji ɗi wonɗon e rewde. Wala antum, wonaa onon woni, aabiduuna, rewooɓe, ma a'budu, on mo mi rewata. O aaya ɗo no faamo faamooji ɗiɗi. Nelaaɗo humpitaama janfa maɓɓe kan ka. Mi rewataa ɗii ɗi rewoton, sabu miɗo anndi on rewoytaa mo mi woni rewde on. Ne, en faamiray ɗo wasi, jaka si Nelaaɗo annduno, ene si o annduno, bete o annduno, ɓe rewayno Allah, o rewoyayno, o rewoytaano. O rewoytaano sanamuuji ɗin ka. Sabu rewoygol makko sanamuuji ɗin, ɗum ko ko wiyetee ko iqrar li ubudiyatil asnam. Haray o ñinni dewal sanamu. Ko ɗum waɗi firooɓe ɓen wonde, sinndo Nelaaɗo annduno ɓe arayno ɓe rewa Allah, o rewiroyayno sanamuuji ɗin fii yo ɓe woowondir, ɓen ko faljuɓe. Nelaaɗo e annabaajo hay gooto rewataa sanamu. Sabu si Nelaaɗo e annabaajo rewii sanamu, ɗum woni iqrarun li ubudiyatil asnam. Haray woni ñinnugol dewal sanamu. Hannde kadi goɗɗo waawataa tuggude honɗum wi'a dewal sanamu no harmi. Ka zina wa jami'il ma'asi, wano jeeno ngon e denndaangal bakkatuuji ɗin. Ko ɗum waɗi ɓeya filliiɓe annabi Daawuda wonde o jattuno debbo, haa ngon debbo ɗon hay jiidanino mo. Si a malaykaaɓe ɓen ari ñaawinii ka makko, tawi ko ñaawugol mo, istasawwarul mihrab, ɓen ko tooñuɓe Nelaaɗo Allah on, annabaajo on. Annabaajo wattaa ɗum. Ko ɓe ma'sumun, ko ɓe reenaaɓe kamɓe Nelaaɓe ɓen e yanugol e bakkatuuji ɗin. Sabu si ɓe yanii e majji, hannde kadi ɗi waawataake harmineede. Aywa. Ko ɗum Allah tabaraka wa ta'ala, "Wala antum aabiduna on, onon on wonaari rewooɓe mo mi rewata on." Ɗum ɗo ko sirrun min Allahi uzhira lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko gunndoo iwruɗo ka Allah, Allah feññinani Nelaaɗo on. Ɓee ɓe wonɗaa yi'ude sattata haa ɓe rewa lan goy. Wonaa taguɗo ɓe o moƴƴini on wi'i ɓe rewataa lan, goɗɗo waawi wi'ude ɓe reway mo. Maanaa Nelaaɗo no wi'eede ɗoo, si Si a jokkay jokkirɓe fii yaa heɓu baraaji, kono ta jokkir ɓe fii ɓe reway lan. Mi faami e ton nden. A alaa jokkirde ɓe fii yo ɓe rewan, ko jokkirtaa ɓe ko fii yaa heɓu moƴƴere. Fanniiɗa noddude faade e goonga on, fanniiɗa noddude e tawhiid on, haɗa ɗa winndanaade sawaabul muwahhidiin. Baraaji wootinɗinɓe Allah. En faami nden toɓɓere. O wi'i, "Wala ana, wonaa min kadi woni aabidu rewoowo." Anndi ɗum ɗo ko baraa'a, ko taƴondiral. "Wala ana, wonaa min woni on aabidun rewoowo, ma abattum, ɗin sanamuuji ɗi rewɗon." Ɗin ɗi wonɗon rewde, ɓay on rewii ɗin, anndee ɗo sattataa haa min mi rewa ɗi. Ko honɗum Allah yewti ɓe ɗo? Andu Allah yewti Nelaaɗo yo yeeto ɓe ɗo. Ko awa sennden, gaynen ka. Si en gaynidii ko honɗum, haray mo bee ko yo jogito kun mun kun. Si tawii en ɗiɗo en udditii ɗo magasin, en haldii en naadu maakiti, yeeyen, ko yalti ɗon woo en sennday. Tawi senndugol kon ko heɓii ɗon waddindira en, haray ko honɗum hikkotoo ɗon? Ko senndugol maakiti on mo bee hikkoroo senngo. Ko si en sennday magasin on ɓanten gimbal, baafal wontira ɗaa, wontira ɗaa, e si goɗɗo ƴettay ngel mun ngel yalta accida e muɗum ka. Ko wi'etee baraa'a. Jogo ko maa kon, mi jogitoo ko an kon. No woodi non nokkeeli buy ka ɗum harmi. An e ben maa e yumma maa, jokkee laawol mon, mi jokka laawol an, ɗum no harmi. An e ɓiɗɗo maa e ɓeyngu maa, jokku ciifun maa, mi jokka ciifun an, ɗum gasataa. An e ɗaɓɓirteeɗo maa moƴƴere, jokku ciifun maa, mi jokka ciifun an, gasataa. Kono tawoowo on ko tanaa tun e nambara won maa addande, oo ɗoo ko jokkungel maa ngel, mi jokka ko an kon. Yo Allah tabaaraka wa taala wi, "Wala ana," wi'u min mi wonaari aabidun rewoowo ma abattum ɗin ɗi wonɗon rewde, wala antum onon on wonaari few aabiduuna rewooɓe ma o Allah a'budu mo mi woni rewde. Ni Allah huncitanii lan gunndoo mon wonde ko satti woo o rewataa Allah. Idan ko honɗum wonɗon arirde non jooni e wi'ugol yen négocier? E ɗum le, ɓee addunooɓe ndee feere ɗoo, addunooɓe ndee feere ɗoo, aksariya maɓɓe on ko e keeferaaku ɓe maayi. Ko honɓe addunoo ndee feere? O aaya ɗoo ko jippii ko ado Badri yaheede. Yani, o ndee simoore ɗoo, kaafiruuna ko jippii ko ado Gazwatu Badri. Eɗon geli Badri, ko hitaande ɗimmere ɓaawo fergu. Hitaande korka farla Badri yaha. On gelike? On anndi, kullu ma kanat min al-Qur'ani makkiya fa qabla ghazwati Badrin. Kala ko laati e Qur'aana tawi ko ado fergu, ko Makka jippi, anndi ɗum ko ado Badri. Addunooɓe nde feere ɓen, ɓe fow e maɓɓe Allah halkunoo ɓe ñande Badri. Ko Utbatu bun Rabi'a, Saybatu bun Rabi'a, Umayyatu bun Khalaf, Mu'aytili, e wawɓe no ɓe, Abu Jahalin, yani Abu Lahabin, Allahu tabaraka wa taala halkiri mo mbaru ngun. Walidu bunil Mughira mata qabla al ghazwa, on ɗon halki o maayi ado hare nden. Kamɓe on kan Allah mooɓindirno sanadiidu Quraysh, ko e keeferaaku ngun Makka, 13 o naɓɓe Badri, ɓe fow ɓe maayi. Ko ɓe 15 yawnoo, ko daɗi ko ɗiɗo. Ɗiɗo pet daɗunoo. Arano on ko Suhaylu bun Amr. Ɗimmo on ko Abu Sufyan. Suhaylu bun Amri o daɗuno. Kanko woni baaba Abdullahi e Abu Jandal, sahaabaaɓe ɗiɗo ɓe Allahu tabaraka wa taala teddiniri shahada. On gelike? E fewndo lontal oya sahimbina fewndo lontal Seydina Abu Bakr, oya lantina sahimbina fewndo lontal Seydina Umar. Allah moƴƴi e maɓɓe. Ɓee ɗoo ɗiɗo ka ko'e yawnooɓe ɓen 15 ko ɓe arti, 13 fof halki nden ñande. Anndi ɗum ɗoo feeñi ko Allah wi'i kon, ɓe rewataa lan haa ɓe halkoo ka. Tayyib. O wi'i, "Lakum diinukum." Lakum no woodani on ton. Diinukum. Waliya no woodani lan, diini diina an. Maanaa yewtere nden ɗoo, jokkee ko mon kon, mi jokka ko an kon. Si ɗen faalaa oo aaya ɗoo, en muutintaa mo hay yahen ka heeferɓe ɓen. Wi'en ɗoo tun taw sunna e shi'a. Ndaaree feddeeji ɗin fow, ɓadondirɓe ɓen fow tawa hiɓe nanndi haa ko seeɗanii ɓe luutondiri. Ɓen no waawi jooɗaade waɗa débat, ɓe yewta, heɗiiɗo ɓeydoo. Woɗɗondirɓe aqiida ɓen fof ka feddeeji Islaam, woɗɗondirɓe e sunna ɓen fof, si ɓe tummbondiri e sunna, ko yennindiro, e aybindiro, e mettindirano, e jalkitinande. Masalan, Shi'a e Sunna, si jooɗike débat, fen on ko honɗum? Ko hoyre. Maa honɗum? Yoga jalkitike yoga. Maa honɗum? Heɗiiɓe ronka heɓude ko nafitora. Ko ɗum ɗon puusata awaamu on, yimɓe humambinneeɓe ɓe alaa to, alaa to ɓen, haa ɓe naaya ka diina yandi. Ko yeddondire tun woni nder ton. Menen men heɗike ɓe, men ronku anndude on to men nanngirta. Ɓen ɗon non perda ɓuri ko jommeere ka diina perdi kon. Sabu hannde si goɗɗo naa o sunni, naa o shi'i, wonaa o shi'i, wonaa o suufi, ko honto hikkorta? Ka alaa hay nokku, on alaa hay nokku ɗon kadi ko fedde goo, nden ɓuri bonde tanaa. Sabu nden ɗon hay hoore mun noddanta ka. Yo ɓen alaa hay nokku ɓen, ɓen hay hoore mun noddanta. Ko ɗum waɗi debaaji ɗin ko ko ɓenta Shi'a e Sunna no waɗde débat, fayda pottito. Dandinagol ɗum ɓuri moƴƴude ɗini ukkagol e mum. Sabu résultat moƴƴo yaltataa e mum. Ko ngayngu e haasidi e konnaagu e hoynindiro e jalkotiral tun. Min ɗoo mi yi'aali, mi meeɗii yi'ude ka jon sunna yewtide e alyahuudi annasara ɓe silmi. Débat musulman chrétien. Mi meeɗii yi'ude ka Shi'a e annasara waɗi débat, annasara silmi. Hay si jokkaali sunna, kono jokki Shi'a yaagal. Mi meeɗii yi'ude ka suufi noddi annasara, annasara nooti. Ɗum ɗon no waɗa. Kono wi'ugol Shi'a e sunna jooɗike ɓe noddindiri, yaa anndu ko mo wengilanooki nanngaa hay nokku yiiduɗaa ɗon. Si tawii o gaynii nanngude, a wi'i yo jokkondir ɗon, himo hoolii ko makko kon woni goonga, ko maa ko woni fenaande, o jokkiroya ko maa kon honno? Kala ko sunna goongini kon, Shi'a no fenni. Kala ko Shi'a goongini kon, sunna no fenni. Ɓee ɗoo ko yewta kon, ko honɗum woni faa'ida? Ma fi faa'ida illa al adawa, ma fi samar, ma fi natija illa al baghda'u wa sha'na. Konnaagu e haasidi. Sabu mo yenni Abu Bakr, yenni Usman, a yeddi goɗɗo haa ngo inni yanɗa jingana ɗon yimɓe meereeɓe. O mettiniima ɓernde. O suniniima, o sokiima. O tampiniima ka diina ma. E hoore o hoynaniima ka tawata pellet, bid dalil wa ala dalil, ka wonɗaa ɗon ko ɗon duwa woneede. Sahaabaaɓe no duwa teddineede, ɓe duwa yiɗeede, ɓe duwa hormineede. Alla no ɓattoree yiɗugol ɓe e teddingol ɓe. A janngi ɗum e Qur'aana, a janngi ɗum e Sunna, goɗɗo yennii ɓen. Ko ɗum marɗaa ko waɗaa? So a wi'i yaa meemu mo, ɓen na ko a terroriste. Ko liberté d'expression. Mo ɓe yo wowlu ka. Oɗa kadi no wartaade wonde sahaaba fof ko bandi, fof murti, ɓay jonnaari Ali laamu ngun ka arande laawol. An kadi a wi'i ɗon wonde Ali handaano e ɗum. Kanko emo anndi wi'ugol ko Ali handuno e lontagol ngol ɗon naata mo aljanna. A wi'i mo wurin an ko a keefeero, sabu hoynugol Abubakar e Umar e Usman. Hannde kadi an kadi a fiɗii mo dagawal ngal ɓorotaako. Idan fa mal faida? Honɗum woni importance on non débat on ɗon? Ko memminangol diina kan tun, hangal fowtaare. Tayyib. Ɗin débaaji alaa nafa few. Janngu Qur'aana, jannga sunna, jogitoɗaa ɗon, laaɓane non pos ka diina, kala ko woori Qur'aana e sunna ko meere. O wi'i Suuratu Nasri, nde ɗo simoore ko fii ballal Allah tabaaraka wa ta'ala wona janngeede e muɗum. Simoore nden, Suuratu Nasri, nde ɗo, si en ndaari ka tafsiruuji haala kan no ɗuuɗi e banngal mayre. Woɓɓe no wi'i nde simoore ɗo, taw hino fottana wonde ko madaniya. Simoore nden ko Madina telli, aayeeje mayre on ko aayeeje tati, nde jeyaa e qisaaru suwaril Qur'aan, ɓurɗi raɓɓiɗude ɗin e simooje Qur'aana ɗin. Nde ɗo kadi hino mari sababu nuzuulin, woni sabu haa nde telli kayre simoore Nasri nden. Ɓe wi'i wo ko ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feri. Ɗon anndi ko nde ɗo woni awwalu suratin nazalat min al-Qur'ani kamilatan, ko Suratul Fatiha. Akhiru suratin min al-Qur'ani nazalat kamilatan, ko Suratul Nasri. Maanaa ko adii jippaade e Qur'aana tawi ko simoore fow hinde nder enveloppe, nde taƴondiraa ko Fatiha. Bal wurin Fatiha, karamokooɓe goo wi'i nde jippi Makka, nde jippitii kadi Madina. Ko ɗum wi'de sab'an min al-masani. Ngol konngol kadi no selli. Imaamu Suyuti no jogii riwaaya yooɗuɗo sellinaaɗo e on baŋŋe ɗon, mo eggi e Ibnu Abi Mulaykata, rahimahullahu ta'ala, wonde Fatiha ko laabi ɗiɗi jippi, Makka wal Madina. Eywa. No fottana kan Suuratu An-Nasri ko ndee ɗoo sakkiti jippaade e Qur'aana, tawi ko simoore fow. Amma aayeeje adiiɗe jippaa ɗen e Qur'aana ko Suuratu Alaqin, aayeeje jowi aran ɗen. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Ko aayeeje jowi, ko ɗe adii jippaade. Wa akhiru ma nazalat min al-Qur'an, ko sakkiti jippaade e Qur'aana e fottaango karamokooɓe ɓen ko ka Suuratul Baqara, wattaqu yawman fihi turja'una ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Fii en ɗum yewtiranten ɗum, ɗum no jeyaa e ulumul Qur'an. Ko janngetee kon ka fannu Qur'an. Ɓaawo Nelaaɗo sa sallam ferii Makka, ɓe seenike Madiina, hari ɓe sunii fii Madiina. Heɓe sunii fii Makka. Heɓe jiɓii no ɓe tawroya Madiina, ɓe imminiino sahaabaaɓe. Aqabaaji ɗin ɗiɗi waɗi, Aqabatul Uula e Saaniya. Mus'ab bun Umayri no ton, hino jannude, hino julnude. Résultat ji moƴƴi no arde wonde yimɓe Madiina no humpaa Nelaaɗo. Si Alla muuyi han o tawi ɓe ɗon, ɓe jaɓɓoto mo jaɓɓande lanɗo, ɓe teddinay mo, ɓe jonnay mo saare Madiina nden. Kono yarli ɗum huuroyto, Nelaaɗo ɗum no jiɓini ɓe. Makka kan hiɓe aani, jooni mi yaltinaama Makka. Alla wi'i yo mi jaɓu mi yalta. Iz akhrajahu alladhina kafaru, ne? Ɓe yaltinii mo. Alla jaɓinii mo yo yaltu. Alla wi'i mo yo feru o yaha Makka, Madiina. Yarli Makka diina artoyay Makka, yarli ñande goo peewal naatay Makka. Ani ɗum aaninay kala jon nokkuure ka. Enen ka wonɗen ɗoo nii hannde, Fuuta Jaloo ka jeyaɗen ɗon, alaa e meɗen weltorɗo actualité Fuuta on ka. Si taariika Fuuta Jaloo on wowlaama e baŋŋe diina, en fow en wewlay weltoɗen. Kono ka Fuuta fewndii hannde ɗon, immorde e caaliiji suwaareeji. A faami? E pitahoy ñaamirkoy duroogu, e makiiji beere ko waɗaa kon hannde e nder Fuuta, e tumbe leyɗe ko chrétien ɓe yeeyaa, heɓe tuti leɗɗe e mun hannde, janngo ɓe darnoyay cuuɗi. Ɗi tato rewetee e mun, Iisaa e Alla e Ruuhul Qudus, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ɗum ɗo hannde no maapini kala annduɗo Qur'aana e Sunna ka. Donc, Nelaaɗo no aanannoo Makka, ɓay ɓe fokkiti Alla jippini nde simoore ɗoo, taa hawju. Hiɗa maapi fii Makka, kono Makka hettoyto. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo no maapi fii huunde, weltinir mo nde Alla moƴƴori e makko, yi'irgol mo résultat mo faalaa on. Mo heɓii ɓiɗɗo no gerdude makko fii peewal, wota ar wi'a, "Ceerno kaari o ɓiɗɗo mon, o feewata, o yeɗɗa, miɗo yiiri o piiji, o ko nin luttirta." Ko wi'i, "Wakkilee. Insha Allahu, ɓay tun ko ɓii moƴƴo, o moƴƴay. Wurin min, mino mi yiiri o nin, wakkilee tun seeɗa." Wa kazalika suddiiɗo on tigi on. Wa kazalika kawtal makko. Na ya taƴin bani Adam. Alla tigi wi, "La taqnatu min rahmatillahi." Ka, wota en taƴo, ko tanƴingol, tamaw. Allah tabaraka wa taala jippi nde ɗo simoore, o wi, "Iza jaa," si woni han ari, "nasrullahi." Misa ndaari ɗo wurin ko Allah wi ko ari ka. "Iza jaa," ɓay ari. Hein? Si ari nasrullahi, ballal Allah ngal, wal fathu, e uddital ngal. Eɗen haan ɗaɓɓitude nasrullahi on ɗo ko honɗum? O wi, karamokooɓe ɓen firi ɗo wonde nasrullahi on ko awnuhu laka alal a'da'i. Ko ballal Allah ngal e dow maaɗa, ballal Allah ngal wonande ma e dow ayɓe ma ɓen. Hein? Ballal Allah ngal e dow ayɓe ma ɓen ñande Badri, a piyay ɓe, waraa ɓe, dahaa ɓe, foolaa ɓe, honaa ɓe. Maanaa a pihay ɓe, a dahay ɓe, ɗum woni a nanngay ɓe sokaa. A honay ɓe, a mooɓay koru hoyri jawli ko diina ɗen darniree. A foolay fii. Ɗum ko nasru non ka. Ɓe artoyay ka Ahzaabi kadi foolaa ɓe kamɓe e konooli alliance ji maɓɓe ɗin fow, a piidoyay ɓe foolidaa ɓe mum. Malayka jippoto walle. Ɗum ko nasru min Allahi. Nokku goo Allah no wi, "Nasru min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin." Ballal Allah ngal e uddital ngal aray weltin julɓe ɓen. Enen tigi hannde ko ɗum duwaɗen jogaade goy, nahnu fil inkimas. Hannde eɗen yoosi e nder jaasineede e fooleede e waaweede. Kono ñande goo, wewlire ñande goo, julɓe ɓen waaway. Si Allah non tawi ko e men, ko fewndo men, haray no moƴƴi. Kono kanta en taƴo. Wal fatu on ɗo, fatu on ɗo ko honɗum? Ko fatu Makkata, ko udditeede saare Makka nden, fi sanati saminati alhijriya. Ka duuɓol jeetataɓol fergu maaɗa, Makka udditete. Sa hewti Madina, lintu duuɓi jeetati, jeeɗiɗi ka jeetataɓere, Islaamu naatay Makka. Ko non le wonirnoo. Fatu Makkata on, Ko fi sanati saminatil hijriya, ka hitaande jeetataɓere fergu, Nelaaɗo seeni udditi Makka, ɓe wuuri ɓaawo ɗun jelu tati. Sabu ko 11 ɓe wuuri Madiina, ɓe wuuri Makka 12. Ɗun woni duuɓi 23 maɓɓe Islaamu ɗin. Faamiyoten ne? Ko 50, 40 woni ko ɓe nuliraa. Ayi. Ɓe wuuri de Lislaam on duuɓi 23. Ɗin duuɓi 23, 12 Makka, 11 Madiina. Ɗun ɓuri lollude e ko ɓuri sellude ko fillaa kon. Alla wi'i, "Wa ra'ayta nnaasa," si wonii ballal ngal arii a fooliyay ɓe ɓen, uddital Makka ngal arii, diina naadaama, sanamuuji ɗin yaltinaama, sanamuuru 360, 360 idoles. Ɲande fatu Makkata yaltinaaka nde suudu Kaaba e baŋŋe suudu Kaaba ndun. 360 sanamuuru. Ɗii ɗoo fow julɓe ɓen yaltina ndu. Sanamuuru ɓuranoondu hooloreede ndun tigi wi'etee ndun Hubal, akhu Iblis. Sahaabaaɓe ɓen ko wi'aynoo ndu ko miɲan Ibliisa. Hubal. A Ceerno, ko darotonooɗo bimbi bee, sabu hakkee ko Hubal woni mo ko baaru fewndo saa'i mayru, tawi sagataaɓe ɓen newnanaaka rewugol ndu. Ndun ɗon ko reweteendu kiikalaaɓe mawɓe gori ɓen. Mawɓe gori ɓen rewata ndun ɗon. Si mawɗo gorol maa ngol rewii ndu, haray gorol ngol fow rewi. Mawɗo jonnanooɗo on misuwaaru, siiraasugol ndu ngol, aroonooɗo fitta ndu on, mowla on, ko on tigi ari ɓori ndu. O mawɗo mo yewten fii muɗum, Suhaylu bun Amr. Kanko soppi ndu ɲande fatu Makkata. O arayno yenna Nelaaɗo, kambana Seydina Umar. Alla waɗi mo, ɓiɓɓe makko ɓen silmi naati diina. Fatu Makkata, kamɓe ɓuri sanamuuru ndun, Hubal. Ɓay ndu memi leydi, ko ɗoo heeferɓe ɓen anndi keeferaaku lanni. Ɓay ndu piike leydi, sahaabaaɓe ɓen ko habbirnoo ko nden ɲande Allahu Akbar, sifa ngon kabbiraago nantetaake haa ɲande. Sabu heɓotaako yimɓe weltotooɓe welo welo mo ɓen weltinoo on. Kayru wonnoo Sayyidul Asnam. Ɓe naati ka nder suudu Kaaba, ɓe soppi. Ko wonten ko fow yaltinaandu woo, haray koyɗe mun ɗen e juuɗe mun ɗen, goɗɗo no tambitoo hoore nden, goɗɗo no tambitoo juuɗe ɗen, goɗɗo no tambitoo koyɗe ɗen. Tawi non ɗin sanamuuji, si a sappike ɗi, ɓe taƴay hondu mun. Mo aybinii ɗin ko nanngeteeɗo ukkee ngayka, piyee kaaƴe haa maaya. Ammaaru bun Yaasir e yumma makko Sumayyatu e baaba makko Yaasir ko nanngiranoo letta haa ben makko Yaasir e yumma makko Sumayya lutti e lette, ko sabu ɗii sanamuuji. Bilaal ko piiraa, ko piiranoo kon ko fii ɗi hewtani julɓe ɓen ɲande tawi ɗii sanamuuji ɓorete yeeso heeferɓe ɓen alaa ko ɓe waawi. Ɗun ko tindini polgal ko e juuɗe Alla woni ka. Tawi le tampere waɗii goy. Ha? Jelo waranoo ɲande Uhud. Jelo waraa ɲande Ahzab. Attaque ji ko ɓe warayno ɓe waɗa embuscade ji, wano Bi'ru Watir. Ɓe arno ɗon ɲande ko ɓe sakki sahaabaaɓe 30 waraa julɓe. Ko Bi'ru Watir. Heeferɓe ɓen ɓe ara ɓe sakkoni tun, ɓe wara julɓe ɓen. Tawi buy maayi, kono sakkitoru ndun, wal aqibatu lit taqwa. Wal aqibatu lil muttaqin. Hulnooɓe Alla ɓen jeyi battane on. Alla tabaaraka wa taala wi, "Wa ra'ayta nnaasa," a yi'oyay yimɓe ɓen, si ɗun waɗi, "yadkhuluuna," hiɓe naata, "fii diinillaahi," ka diina Alla, "afwaajan," hara ko ɓe dente dente. Maanaa ɲande ɗun waɗi, a yi'ay yimɓe no naata afwaajan, ay jamaa'aat wa qabaa'ila. Ɓe aroyay ɓe naata afwaajan, hara ko ɓe dente dente. Maanaa ndee ɗoo yewtere ko jamaa'aatin, jamaa'aatin kasiiraatin wa qabaa'ila tilwa qabaa'ila. Jamaaji, jamaaji, e gori ɓaawo gori, a yi'ay leɲol fow no ara naata diina. Yi'aa gorol no ara, ɗimmo maggol on nawla ara. Ko non naatiraa. A yi'ay no gorol ngol yimɓe 70 no ari naati diina. Hari le yimɓe ɗuuɗaa on tuma ngoy, wano fewndo men. Yi'aa saare fow no ari naati e Lislaam. Sifa Bushra goo feƴƴuɗo ɗee balɗe ɗoo, ɓe wi'i teleren Inde to e Surihun nin, karamokooɓe ƴewno waɗoygol daawa. Saare nden, maanaa ca'e iilji ɗin ɗon fow ko guluuje jeego yimɓe. Kulluhum aslamu. Ɓe fow ɓe silmi naati Islaam. 6000 personnes. Hay gooto luttaali. Ko boobohoy maɓɓe penuhoy waawkoy wi'ude neene e baaba koy ɓe longino koy shahaada. Ka karamokoojo ganndo, ɓe inni al alimul jaalisu, ɓe wi'i ko sayyidun khasirun. Ganndo jooɗiiɗo, mo memminotaako, janna waajo, yiida yimɓe ɓe nodda ɓe, yani on ko kooho perduɗo. Ganndo be memmino. Yani ko non Allah tabaraka wa taala wi, a yi'ay yimɓe ɓe yadkhuluna, ɓe naata fi dinillahi, ka diina Allah, afwajan, ko ɓe dente dente. Fa sabbih, si ɗum waɗi, subbin hinano, bihamdi rabbika, haddindira e yettugol jooma maaɗa, wastaghfirhu, insinanoɗaa mo. Ay, piiji ɗiɗi no ɗoo. Yani piiji tati. Ko tasbihun, e tahmidun, e istighfarun. Tasbih on ko honɗum? Fa sabbihi, subbin hino, bihamdi rabbika, ay yetta jooma ma. Ɗum woni tasbih on ko subhanallah, tahmid on ko honɗum? Ko alhamdulillah. Wi'u subhanallah, wi'a walhamdulillah. Wastaghfirhu, insinanoɗaa mo, wi'a astaghfirullah. Piiji tati ɗi Allah yiɗino ɗoo. Subhanallah, walhamdulillah, wastaghfirullah. Istighfaru kan, Allah lintani en ka suratu Nuhin to, nafaaji mun ɗin jowi ka. Waɗugol istighfaru, astaghfirullah, ɗuɗɗina ɗum, moƴƴere nden fof ko ɗon hummi. Al khayru kulluhu fil istighfari. Moƴƴere nden fof no e nder insinagol. Allah tabaraka wa taala wi, "Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Wo goɗɗo arno ka Seydina Ali e ñande goo, o wi, "Ali," o wi, "miɗo hulani ɗi bakkatuuji an taɗi luttinoyam." Seydina Ali maaki, "Aksir min al istighfar." Ɗuɗɗin astaghfirullah. O ɗuɗɗinoyi ɗum, o aroyi, o wi, "He, mi ɗuuɗi wi'ude astaghfirullah al azim rabbal arshil karim." O wi, "Jooni ko mi hulani ko ngal baasal an." Seydina Ali maaki, "Ɗuɗɗin kadi, ngal iway few." O ɗuɗɗinoyi kadi astaghfirullah al azim rabbal arshil karim. O aroyi, o wi, "He, dépense on jooni watti heɓaade." O aroyi, o wi, "Kono miɗo jogii rewɓe ɓe alaa jiidaade." O wi ɗum kadi, "Aksir min al istighfar." Ɗuɗɗin kadi. O ɗuɗɗini kadi, Allah jonniti mo jiidi. O faami. O ari o wi, "Ali, ko honto ittuɗaa ɗum?" O wi, "Naa min wi ɗum, ko Allah jeyi." Ko Allah wi, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran." Ay ko ghafuru li zunub. "Yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin." O ɗuɗɗinira on jawle e ɓiɓɓe. Taka moƴƴere nden fof ko ɗon humi. O wi, "Wastaghfirhu," insinanoɗaa mo, "innahu," no kanko jooma maaɗa, "kana," o laatike, "tawwaban," ko jaɓoowo tuububuye, ko yawtanoowo tuubuɓe. Ɓaawo ɗum woni Suratul Masadi, simoore fii yoora ɓadoowol no jannge. Masad, ko bi maana ko noone kuuran, al masadu kal kahraba'i. Waywa kuuran ko huunde nde tawata, si nde nanngiima, tana on ko honto, ko si a nanngii nde fii ɓortagol. Ko non kuuran way ka. Anndi fiilwol kuuran si yanii ɗo e goɗɗo, tawi ngol ɓoltii, woni ngol maasi e makko, tana on ko so naɓii juuɗe kadi o wi'i yo ittu. O ɓeydoo maasude. Ko ɗum ɓe inni wo kuuran on, yanɗo ka kuuran on hannde kadi on ɗon maapaaki. Ko yawɗo wi'i ittee mo ka o yani ɗon, ko on maapi. Mana yiite ko non way, si nde nanngi goɗɗo, ko maapiiɗo fii makko on ɓuri maapaade, naa kanko nanngiiɗo on, on ɗon ka jebbiloto. Ayi. Mi Suuriya ɗo, Américain ɓe no bombardi nokku goo e vidéo, tugalal no yani e hoore yimɓe, piliewal immeuble. E nder ko ɓe sortata ɓe ɗon kon, gonngil aggitii ɗo, soruɓe ley ɗo ɓe inni, "Firru, firru. Onon dogee daɗon, hatta la takunu ka amsalina." Hara on waari wa amen. Ani anndi ɓen ɗon hannde kadi jooni, ko yeli ko wuuruɓe yo daɗu, kamɓe on ɓe taƴi. E ɗum no waɗa. Suratul Masadi, nde ɗo simoore kadi, sabu tellagol mayre, kayre kadi ko simoore tellinde Makka, tawi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, e aayeeje maggol on ko aayeeje jowi. Sabu jippagol mayre on kadi ko tana yanunooɗo on hakkunde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yimɓe Quraysh ɓen. Nde ɗo simoore ko law jippi e Qur'an, law. Wonaa nde attiinde, kono ko law. Nde ɗo simoore hikkondiri e ɗe aayeeje, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Ka suratu Al-Furqan. Yani Shu'ara. "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Aaya on ka suratu Shu'ara hino hikkondiri e suratu Masadi. Sabu nden ɗon jippi tun, problème on waɗi Allah jippini ndi kuddi ɗo e hoore Abu Lahabin. Ko Allah noddi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka Qur'aana, o wi'i, "Wa anzir ashiratakal aqrabina." Immo yo Muhammadu, waajoɗaa musiɓɓe maaɗa ɓadondiraaɓe ɓen. Anndi waɗɗike mo waajagol, Nelaaɗo seeni Makka ka Safa, ma Marwa, Safa tigi. Anndi pelle ɗiɗi no ɗon, ko wiyetee ngo no wiyee Safa, ngo no wiyee Marwa. Ka hajju wanngagol hakkunde ɗen pelle ɗon ɗiɗi, ko tugalal e tugaale hajju. Mo heɓi feere wanngaaki, hara hajju makko on sellaa. Awa jooni, Nelaaɗo noddi ɓe. Ɓe maaki, "Miɗo faalaa yi'ude mawɓe Makka ɓen fof." Nden ñande mawɓe ɓen sownondiri, woɓɓe inni, "O faala tuubude. O yeeto en ɓay o ronki en, ara ye yaafano mo." A faami? Woɓɓe wi'i, "Hannde kadi en nanay goɗɗum. No gasa jooma makko yewtii mo ko metti ko wowlanay." Woɓɓe maɓɓe inni, "No gasa o jaɓii en ɗaɓɓu ka ñawnden mo. O qirritike, jinna no nangi mo." Woɓɓe wi'i, "Ha, mahin tun jooni, noddaaɗo no humpaa. Ko tawoyɗen wo en ndaaray no jaɓɓitoren." Ɓe ari le, iwaari e gootel e ɗin. Ɓe nani ko mettata ɓe. Ɓe adii nande ko weltini ɓe, ɓe tamƴini Nelaaɗo ruttoto woni. Sabu ko honɗum Nelaaɗo adii ɓe wi'ude? O wi'i, "Yo baabiraaɓe an, ayyuhal aba, ko onon yo baabiraaɓe an, ayyuhas saada, ko onon yo koohooɓe, ayyuhal ashraf, ko onon yo tedduɓe." He ɓe nan ɗum ɓe ni, hannde non paykun kun watti teddinde mawɓe ɓen. Mawɗo kadi no yiɗi huyre ɗaatunde e teddungal. O inni, "Ene baabiraaɓe am, mi lanndo on. Si min Muhammad, min ko mi hombo e mon?" Ɓe wi'i, "Ibnun ibnu karimin. Ibnun lana wa ibnu karimina. Ko a ɓiɗɗo amen, ɓiɗɗo tedduɗo amen. Ta sikkito dambe maa ɗen, ko a ɓii halal, ko a ɓii Quraysh, ko a ɓii Abu Abdi Mana, yani ibnu Abi Abdi, yani Abdi Manaf. Ko a Hashimi, la tashukku fi dhalik. Anta Hashimiyun, Qurashiyun, Arabiyun. Dambe kan ɗum hiɗa mari." O wi'a, "Gasi, on jaaraama." O wi'i, "Ka banngal huuwondire men, miɗo fenana on?" Ɓe ni, "Oye." "Wo si mi wi'i on jooni koneeli no ka ɓaawo fello ɗo hiɗi faalaa yande e saare Makka nden. Fa maza taqulun?" Ɓe wi'i, "Nusaddiquka. Men goonginte." O wi'i, "Fiyen no?" Ɓe ni, "Ɓay a meeɗaa men fenande. Sa wi'i men koneeli no waali ka ɓaawo pelle ɗo jooni arɗi yanugol e amen, men annditay hitaande jibineede maaɗa. Sifa ɗum waɗno, men goonginay." Hannde janngi ɗum ka Qurayshi ka. Nelaaɗo maaki, "Awa on jaaraama. Awa jaɓanee lan, Alla nulii lan e mooɗon, wota on rewu ko lesaa, wota on rewu ko soppaa, wota on rewu ko taƴaa, wota on rewu caangol, wota on rewu fello, wota on rewu naange, wota on rewu hoodere, wota on rewu lewru. Rewee mo kanko tun, Rabbu samawati wal ardi on." Ɓe fof ɓe ndaarndi, "Aa, nanii haala na, ee, moodi." Ɓe watti wiide kisan, "Men haalanno on. O noddi en, o wolana en ko en faalaaka nande." Tun mawɗo goo immi, o inni, "Hey, ko ayyo Abu Lahab, ko ɓiɗɗo koto maa ni, ɓiɗɗo musiɗɗo maa ni. Wallahi, si naa no teddingol mo, men taƴayno mo daande nden hannde. Kono men accidii ma e jaabano en kun paykun. Nani yewre. Sanamuuji ɗi baabiraaɓe amen rewi, maamiraaɓe amen rewi. Men soppi, men lesi, men ɓeyditi. Ka Kaaba tun 360 no naadaa ton. Yeetoɗaa men, men accu ɗum, men rewa wonɗo ka kammu dow gaa. A feetu." Wurin Abu Lahab jaabani en ɗon. Sa jaabaaki, men jaaboto o ko metti. Anndi ɓe watti sansude ko ɓe wi'noo. Kanu yamdahunahu. Hari ɓe mantaynoo mo. Humu alladhina sammawhu bil amin. Kamɓe wi'noo mo amin ka hoolaaɗo. Abu Lahab ni accide lan e makko. Mi jaaboto. O immi ni, "Ya Muhammad, ali zalika da'awtana?" Ko sabu ɗum ɗo noddirɗaa men? Nelaaɗo maaki, o wi'i, "Tabban laka." Halkaare e kuddi e ma. A nani? O sappi Nelaaɗo. Ka o sappi ɗon himo huɗa, himo felliti ko o bappa kuddi ndin jaaboto, ko ɗon Jibril addi kuddi ndi Alla huɗi mo ndin yottini e makko. O iwaari ɗon, sinaa Alla huɗaari mo. Ibnu Abbas maaki, ka o sappinoo ɗon, o artitaari kolli ɗin haa Alla huɗi mo. Holli wonde bappa e kaawu e Ceerno Kaari en huɗii, ɓe gerii, won tun ka goonga woniraa fii Alla. Ha? Won tun ka goonga wonaa fii Alla. Allah tabaraka wa taala wi'i, bismillahir rahmanir rahim. Yo Allah hokku en barki, bismillahir rahmanir rahim. Allah wi'i, tabbat, halkike. Anndi mo sappii ɗon, himo jogitii ɗon. Himo huɗude tabban laka, Allah wi'i tabbat. Yimoowo goo wi'i, o wi'i Abu Lahabin huɗi. O huɗi on tawaynooɗo si to tooñunoo mo jaaboto nun, hay fii ko o keefeero. Alla mo o yottinani haa weltii on, yottii huɗiti Abu Lahabin. Enen musiɓɓe julɓe, ko kuddi on ndi woni ɗon hulɓinii ndin. Ko ndi Alla huɗi ndin kaa? Baaba en huɗi, Alla huɗi baaba en. He baaba. Ɗin kuddiiji ɗon si peesaama, sabu baaba en e ɓiɗɗo hecciraa duuɓi 100. Kono Alla no hecci baaba heccande nde anndanɗaa hoore maa alaa limoore kaa. Tayyib. Awa baaba en kadi jibin ɓiɗɗo na kañum tagi. Amma baaba en non ko tagangel Allah. Taw si ɗum yerondiray. Allah wi, "Tabbat, halkike yada juuɗe ɗiɗi Abi Lahabin, Abu Lahabin o. Wa tabba, o fow o halkike." Subhanallah. Juuɗe ma, andi ko woto sappori, Allah watti ngoya ɗon ngo sappaaki ngon. Sabu honɗum? Ngo darii ɗon haa ngoya sappi, ngo ittaari mone. Ɗum ɗo eɗen faama, dariiɗo haa waawuɗo bonnude bonni, tawi no waawunoo haɗude bonnoowo on, o naadorte ka nanngal. Ko ɗum, ngoya, goɗɗo no huɗira juuɗe ɗiɗi, no kambira ɗiɗi, ko wooto. Ɓay Allah addi kuddi ndin, o naɓori ngoya kadi. Sabu honɗum? Tikkaneede jom maggo on ka Allah. O wi'i, "Tabbat, halkike yada juuɗe ɗiɗi Abi Lahabin, wa tabba, o fow o halkike. Ma aghna anhu, duncanaari mo maaluhu, jawdi makko ndin, ko patron jo wonnoo. Wa ma kasaba, e denndaangal ko faggiti. Teddungal, e jaahu, e ngaluuji, e sabuuli ko o marnoo kon, ɗum fow duncanaari mo, haa ngo daɗa kuddi Allah. Inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Wa la yu'ti al-islam illa man yuhibbu." Allah okkay aduna mo yiɗi, o okka aduna mo yiɗaa. Kono o okkataa diina sinaa mo yiɗi. O wi'i, Allah wi'i, "Sayasla naran," aray nde o naata yiite. Ay, siin on ɗo ko harful mustaqbal. Aroyay nde o naata, naran yiite, zata lahabin, joomirnge enɗe. Ey, bi maana, ma aghna anhu, ma dafa tababa, ma dafa tababa anhu, halkaare nden, ko heɓi e jawle fow dandaari mo. Sayasla naran, ay sayadkhuluha, aw yuqasi harraha. O naatoyay nge, ma o aɗine, o liilo nguleendi naange ngin. Sayasla naran, andi sayusalla naran. Sayusalla wa yasla. Ɗa andi gala kadi no to, ka wi ɗon, yasla sa'iran, riwaya o wi'a wa yusalla sa'iran. O aɗine ma o meƴƴe. Fow no sella. O wi sayasla naran, aray nde o aɗo ma nde o naata naran yiite, zata lahabin, joomirge ɗenɗe. Maana nde ɗo yewtere zata lahabin, ko bi maana yiite ngen hinge mari ɗenɗe, nge yahay nge jiloo mo nde adda. Ka o wontiri wo e nder kaso jahannama on, nge yahay ton nge ɗaɓɓitoya mo. Faami? Hinge mari ɗenɗe. O wi, "Wamra'atuhu," jiidiraare makko nden. Enen mawɓe men ɓen ko ni firirta. Sellata ka wi'a goɗɗo kiikalaajo ma jiidiraawo, si na hara o nanga laawol peewal. Andi Pular no mari mawɗo. Ne? No mari baabiraawo. No mari kiikalaajo. No mari kiikalaare. Ɓe na yummiraawo, e jiidiraawo, e maamaare, yaafo ɗon. Andi Pular no hawni. En haani weltorde ngal ɗenngal goy. Si wi'aama tun jiidiraawo, ko saanga tawi an e makko ko on goree, ko on yerondirɓe, han? Konngol ma kadi, ɗenngal ma no hewta mo kadi, na o hormanteejo maaɗa. Jiidiraawo an on ni. Yanngodi haa ko ɗum woni woɗɗodi awa. Ko suddiiɗo an on ni, ko ɗon teddungal ngal haaɗi. Saanga non tawi ko piyoore ceede, ma fallindirooje sukaaɓe, sifa ɗen jiidiraaje no woodi, maamaaje e koɗooli. Ka tawata ko ɗon sukaaɓe fottata waɗa rendez-vous, jiidiraade nden huma keleyaaje. Ko ɓe wiyetee maamaare. Ka Pular. Ko ɗa sa faljii ɗum, a fewtinirii ɗum tedduɗo ma mo anndiraaka ɗum, bolondaa o fof yana e ma inna a yennii mo. Min mi yennaari ɓe de. A yennaari ɓe ko ɗum wiɗaa ɓe, min no ɓe tun jiidiraare. Ii, ɗum no woolee baaba. Ena o ɓiɗɗo mon hannde ñallay yennude, ko honɗum o wi'i en, lanndee mo ton. Inna paykun ko honɗum wi'uɗaa ɓe? Billahi mi yennaari ɓe. Billahi mi ƴooganay ɓe. Billahi, hakkunde Allah, koko mi wi'i tun goree janngo on heno maamaare nden kon ɓe nawa a yennii ɓe. A yenni, hannde ko Pular tun jogii sifa ɗum ka. Ɓay feewa wi'ee jiidiraare ma maamaare. Si ko gorko kadi, si feewa wi'ee beyraare ma wi'ee kiikalaare. Allah tabaraka wa taala wi'i, "Wamra'atu," jiidiraare makko nden, "hammalatal hatabi," rondotonoonde carmalle, giiye, ko bulle wi'etee ɗum. Maanaa ko leɗɗe lorrayɗe ɗen, ɗuuɗaa nafa. Al hatab, eɗen anndi ko leɗɗe haɓɓindirteeɗe wona donngal. Kono ko faandaa ɗoo ko bulle. Rondotonooɗo carmalle on, ɗum woni giiye, woɓɓe ina tawa, woɓɓe ina bulle. waɗa ka laawol Nelaaɗo Allah wi'i fi jiidiha. Waɗoyte ka keeci makko, hino ka keeci makko, yani jiid, ko imma keeci ɗin ɗoo maa daande nden ɗoo, ka ŋannawol haɓɓotoo ɗon, maa ka bayawol. E ko ɗoo rewɓe mari ka haɓɓo ka, ka daande gaa maa ka keeci. Gaa ɗen ko ceenuwol ngol, gaa ko kalakiil on, ɗum woni bayaaji ɗin ka keeci. Waɗoyte ɓoggol ɗon e makko. Ɗon anndi non ɗon ko anndiraa ko parorde. Si tawii ɗon waɗiraama non jooni ka haɓɓee jogee, anndi hannde kadi naa teddungal, naa cuɗaari wonti, ko tampineede letteede ka. Allah wi'i haɓɓoyte ka keeci makko, hablun ɓoggol, garawol, min masadin, immorde e yoora ɓadoowol. Bi maanaa, ɓoggol ngol ko yiite, ka wonaa pooɗe naɓee ɗon ko yiite, jogiiɗo ngol on ko naɓoowo yiite. O addee ka darngal, oo ɗoo sonnaajo, jiidiraare nden ɗoo ko wi'etee ko Ummu Jamil, ko non nde wi'etee, Ummu Jamil. Ko honɗum wi'i nde ɗoo hammalatal hatab, firooji ɗiɗi no ari e firtugol ɗum. Woɓɓe wi'i, o dawayno bimbi law, o wi'uno Makka, heɗee lan moƴƴa, mi lannay fii Muhammad. O ɗaɓɓoyi bulle tookinɗe, ɗon anndi mari bulle kam wi'eteeɗe koñon ne. Kana non ɗe wi'etee bulle tooke. Si ɗe tufii bani Aadama, si a yaawaari ñawndaade, a maayay. Ko bi manzilati sum, ko poson. O yehi, o ɓuroyi ɗum buy, o addi. Si weetii bimbi, o ƴetta ɗum, o ara, o junja e laawol Nelaaɗo ngol, fii yo Nelaaɗo yaaɓu, ɓay ko ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗoojo moodi makko. Kamɓe hoɗi e hoggo wooto. Si Nelaaɗo fokkitii juuloygol subaka, bela joo ɓe yaaɓay bulle ɗen, ɓe tufoo, tooke on nannga ɓe. Jibriilu ara, ɓoosa bulle ɗen haa ɗe ɗaatira wa buna, Nelaaɗo rewa e hoore majje feƴƴa. Woɓɓe wi'i ko ɗum wi'i mo hammalatal hatab. Woɓɓe wi'i hammalatal hatab on ɗoo ko kinaaya, isti'aara, kinaaya Allah waɗi o majaz. Maanaa ko boneeji makko ɗin Allah wi'i no wayi wa bulle. Penaale njane, ñooreeji, piyaynde ceede, yollindirayɓe sukaaɓe e jiwɓe. Suka faalaaɗo jiwo ronki mo, ko kayre arata yiida. Joɗɗina jiwo on, o inna jiwo, si a faalaaka kata, wota suka yiɗe saloɗaa. Faami? Walla rewɓe jombaaɓe ɓen haa ɓe njaatoo. Meɗen ka nenan kaari ɗaara ko rendez-vous. Donc, sifa ɗin boneeji ɗon, o wi'ira hammalatal hatab e fillayeeji goo, wallahu a'lam. Fi jiidiha hablun on ɗon, ngol ɓoggol ko wattitaangol. Wo ko ɓay Nelaaɗo wi'aama jooni yo nannge ware, takko Nelaaɗo ka ferata ɗon, o ittuno ŋannawol makko kaŋŋe fof no anndi ngol. Woɓɓe wi'i ko ñande Badri ɓay iwtaama, ka Uhudu ko yahetee, o itti ŋannawol makko kaŋŋe ngol, fof no anndi ngol. O wi'i Muhammadu, Alla makko on huɗii moodi an, moodi an halkike. Mbaru. Abu Lahabin nawnuno haa o yilni, peɗaali ɗin hoɓɓitii, acci kolli ɗin ɗon. Ñiiƴe ɗen soliri wa boobo peɗu. Gilɗi watti yaltude e makko, o ƴetta, o naɓa, o honnoya e waande ka sera saare Makka. Ɓay o maayi, ko kewe waɗa, o talla, o ukka e ngayka, o omba. Tawi goɗɗo ɓattotaako mo. Ɓay kuddi Alla ndin nanngii mo. Debbo on non ɗum metti mo, o itti ŋannawol makko ngol, o wi'i, "Kala waranɗo lan Muhammad no mari ngol ŋannawol kaŋŋe." Ko ɗum waɗi sukaaɓe Qurayshi ɓe alaano diina ɓen fof feeti mo, ɓe no deesidi, seeday e baasal, sabu henndiiɗo ngol woo heɓi hoore mananku. Alla wi'i, "Ngol ŋannawol ɗon, mi wattitanay mo ngol honɗum? Garanwol yiite." Fi jiidiha, waɗete ka keeci makko, hablun, ŋannawol, min masadin, immorde yoora ɓadoowol. Sadaqallahul azim. Ko ɗee ɗoo woni simooje ɗen tati. En daroto ɗoo, naɓiren laawol. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Suratul Kafirun. Simoore nde fii heeferɓe ɓen no jannge e muɗum. Bismillahir rahmanir rahim. Qul, maaku yo Muhammad. Ya ayyuhal kafiruna. Ko onon yo heeferɓe. La a'budu. Min mi rewata. Ma ta'buduna. Ɗin sanamuuji ɗi rewoton. Wala antum. Wonaa onon woni. Aabiduuna. Rewooɓe. Ma a'budu. On Alla mo mi woni e rewde. Wala ana. Min mi wonaari. Aabidun. Ko mi rewoowo. Ɗum ɗoo ko ismu faa'ilin ni. Ma abattum. Ɗin ɗi wonɗon e rewde. Wala antum. Wonaa onon. Aabiduuna. Woni rewooɓe. Ma a'budu. Oo mo mi woni e rewde. Lakum diinukum. No woodani on diina mon. Waliya diin. No woodan lan diina an kan. Suuratu Nasri. Simoore fii ballal Alla ngal no jannge mum. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء, si wonii han arii, نصر الله, ballal Allah ngal, والفتح, e uddital ngal, Makka ngal, ورأيت الناس, a yi'ay yimɓe ɓen, يدخلون, hiɓe naata, في دين الله, ka nder diina Allah, أفواجا.